Селям алейкум. Алейкум селям. Тоқта Кириханды сөйлейік. Кирихан алейкум селям айт. Салам. Алейкум селям айт. Салам. Мана бақ. Мана бақ. Мана бақ. Мана бақ. Тоқта бақ мана. Алейкум селям айт. Салам. Үш сөйледен нашылмадың я. Я не епас, Кирихан. Да. Кенот хопаем. От хопаразын. Якими? Та у чухлара от копарайся тут плачь. Бле, Хатиджи. Юс Айван Лара Вериджин. Айван Лара Вериджин. Алар бар бар, я на юг. Алар, варлар. Юрбаха ахулар варлар, юкса юхлар. Я на варафа баба уйдет. Йо, олар юхлай, олар юхлайлар. Яхши, яхши, юхланыз, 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 юхланыз. Қорқмайсын олардан? Мен да қорқпайым. Ошы, о телефон ашы жағы ғалба. Өлі, Кирихан, кел. Олар юхлайлар, өлі? Олар ачылдылар. Ачылдылар, олар дайын да шап келділер. Кирихан, сен де олар от жоқ топладың? Өлі? Чох топладым? Бахымыз. Бахыдар менде. Мен олары қарыстырайым, аблен. Қарыстырыз? Нәсін көзір. Лезетледе. Лезетледе олсын дей қарыстырасын, өле, Хатидже? Бір бейнеде атысын. Келіңіз, қарыстырыңыз. Пек аз ебетті сіз топладыңыз. Бұғыт олара етмейжік. Йоқса тауыжықлара берейік олары, бұғытларына. Тауыжықлара берейік. Мен әчкелері. Мен де әчкелері. Әчкелері? Бізде әчкедегі қойлар қазым. Әчкелері жоқ мұнда? Оныттым. Оныттым. Ой етмен жек ама қойлара бұғыт. Мен білесем тауыжықлара берсек, дан яқшы олары дұғытшықларына. Берейік тауыжықлара? Тауджықлар севей өлі күчік ода, ама қойлар оны үшін ята жақында мұнда ашамын жақты. Оны үзіндір бір бізім күчіжік сөйчіқлары бар өлі? Үзіндір бір сөйчіқлары. Қорқмайсыңыз олардан? Олар енді қырқмақ керек, көрдім? Оларанда балабан сұлары бар. Балабан сұлары бар, аналары бар өлі? Елмазик, юрныз тауычықлара берейік, назлы? Юр, өлі керлейі. Дебіні темізілмей керек, адам ең дебіні темізілмей. Бабан келсе, сөйлерік. Бұят сұйлары қараудылар. Керленділер, қызым. Дебіні кек темізілмей, олар ішінде шамыр олды дебі көресің, қызым. Ештіремей. Бабан ештіремей, он үшін. Бізде мұлабайды. Біші олмаз. Кетселер олары ашамая, біз темізілерік дебіні. Біші олмаз. Ау, не сөйлік. Не иверсін. Банан бар евден ал. Бар евден ал, евде барында. Ясы баштаны от верейік тауычықлара сон, Әлмаз. Кел. Юр, Хатидже. Юр, отлары верейік тауычықлара. Ана, Кирихан деді банан. Банан деді? Ага. Хана. Бах. Бұ не? Су. Сөйле, су де? Су. Су де? Баба де? Баба. Баба. Ай, білесіңіз, сәйгіл балачықлар, біз сізе дедік, Кирихан бізде лафет мейік? Ама біз біразшық алдатты ғалба, өлі қызым? Е. Ә, де? Лафет е бұ бізде бұ бала енді? Өлі? Ә, де? Сөйлі. Ә. Не? Ә. Не? Ә, де? Сөйлі, сөйлі. Ә. Су бар анда? Ә, де? Ә. Су? Кирихан, Су де? Ә, Б, Б. Йо, Джонни-Джонни ирландс? Джонни, Джонни, да, па. Эй, сугер. Па. Па. Эй, лай. Ну, па-па. Па-па. Кирихан, сөйлі да, Джонни, Джонни, сөйлі. Джонни, пекси, бала бір керешті. Енді ер-ерді Джонни ерлай, әлі? Кирихан, дан, Джонни. Тиме? Бақ сен оны әлерін осы үнін үшін соқай. Суық сұйын жүр. Чем мен дедім сұна? Кей. Сен ерамаз дене мен сұйын. Тауычықлар ба? Тауычықлар ашын. Кем қорқайыз тауычықлардан? Жоқ.
Қорқасын? Ақ. Ёқ? Ерхан, де? Ёқ деме, ақ дей. Ерхан, а, де? А. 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 Тими, тими демен. Б. В. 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 Қорқай тау жақардан, қорқай тау. Бақымыз нәшімінде от олды. Тоқта, мен олара берейм, сен шын қорқарсын. Ерихан, сен шын қорқарсын. Тоқта, тоқта, тоқта. Кіш-кіш-кіш. Отчық берейік олара, отчық. Бағынасын олар от севейлер, өле? Кел тоқныс отларыңызы. Узақша атама, узақша назы қапыдан. Ол үшін шығарлар еді олар. Ма, тау жұқлара от топлайып ферме керек өле қазым? Тиме, тиме. Қапын арасына елдеріңізі тұқманыз. Сіз білесіңіз, бұл қапылары біз кептіқ. Құрбаны епті өле қазы? Е. Ерхан, не епасын? Ұзымыз. Ебетті, ұзымыз. Құрбаны епті. Мама, бақылыш қазы ұлада. Аша, бұл демір башыңыз айықылмасын, бірада чоқ кезменіз. Бақ, мен ол демірі көрменім. Юр, Ерхан. Юр, бақ, татан дан топлай, сен де бар топла. Дан, чоқча от чоқ топланыз, чоқча. Аға, бойныңызлары да бар. Бақ сен оны одан шығамын да көрдім. Қорқмайсың, Ерхан? Қорқпа. Бағынасын ұшқаймын да. Бақ, бойныңызлы сөйе бірдене бар екен. Мәлке жүрі. Қорқты қатшыты әлі? Дұрт жүрі. Дұрт жүрі бойныңызлы сөйе бар? Бар. Қатшы бізде ерші біле. Біле қатшы? Топланыз, да, но чух топла, Ерхан. Назлы. Назлы. Юра, у маматики шичекле топлаях. Маматики? Ана. Айся, банана фаля пековал. Амбита шайлар. Назы, тоқты, тоқты, назы, мен шығарайым. Ерхан, кел, назы, ашқыма. Ерхан, кел, юр, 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 сен де, юр, юр. Бекле. Сіз білесіңіз, бала жықлары, біз енді кечен видеода өгірендік. Бізде сіз яздыңыз. Да, дұрысы бізге Крым Джуниор ярдым етті. Өле? Бұл шешегін ады не олғанын сөйледі. Дан Лейля Асанова бізе. Ярдымжи олды өле қызым? Крым Джуниору білесіңіз бұл ашықлары? Мен білемдан бір шығыр. Текерлеме? Теке себе мама теке. Егер тапса, ашап кетер. Теке себе мама теке. Егер тапса, ашап кетер. Бұ не аққында, Назлы? Бұ чешеджік аққында өле қызым? Бұ чешеджік нады не сұн? Маматеке. Көрдіңіз? Песенді ізберледік. Теке себе маматеке, егер тапса, ашап кете. Машала, мұна назлы енді өтекерлеме енді ізберледі. Енді ұнытмай жақ өле қызым? Йоқ, ма, мектепте сөйледілер оны өзбереді. Сен мектептен оны білейд, нама ұнытты оны өле қызым? Йоқ, ұнытмадым. Ұнытмадым. Крым Джуниор язмасайды, ақылынан келмейдік адам. Крым Джуниор қатырлатты сына. Йоқ, менде йоқ тұр бала жығым. Ерхана да не бермедің банан? Баба. Дан Лейля Асанова бізе. Ярдымжи олды өле қызым? Лейля Асанованың каналы бар. Лейля Битаның мектебі де. Қырым татар тіліне қолай өгренмек істесеңіз. Дан Оле бір канал бар. Біз оларын сылқаларына... Верера каналымызда, өле қызым?
Балачықлар үшін пек мерақлы ана тілін өгірілмек үшін, қолай ана тілін өгірілмек үшін Гүзел каналылар Крым Джуниор ве Лейла Битанның мектебі каналынады. Онда пек чоқ мерақлы шейлер бар. Әм Крым Джуниорда, әм бұ Лейла ханымның каналында, ерші ақында. Оның үшін... Мұна бізді чечеклерін адына өгірендік, өлі қызым? Енді севіндік. Енді біз білеміз. Дан білесін не, Назлы? Қанда дан бар чечеклер ақында, шыны мен мақылма келді. Лұғат керек ме, қызым, өші үшін? Арманчықта әрші язай. Арманчықын сон кес айфесін, деді оғыру? Онда әр түлі малымат бар. Йо, хатиче, бұл чечегін адына біз дан білмейміз. Ал. Пілі күчік шылар. Тоқты, бұл пек күчік, бұл бір отларын чечегі, оны дан білмейміз. Бер мен оны көзелетіп шығарайын, қызым, бақ. Бұл бөлі... Көрімнеге. От, ве оның бөлі көресіңіз, мави күчік чечегі бар, өлі, қызым? Көрімнегер. Көрімнегер, көрімнегер. Аман біз бақарық, бәлке олар бар, неде? Олар өледір бер. Крым Джуниор, ой, Крым Джуниорда дейм. Арманчығын арында бардыр олар. Олар? Аман бұлар чоқша енді от, бұл чечеклерде гүл енді. Тоқтан, селмазжықты таптанды чечек. Назды білесің, біз күчік олғанда? Біз сұныттың? Бәқіңіз, нәз чечек тоқтан, селмазжық таптан. Муар, ода мама теке өлі сары епрачықларыны түші, ну, үште, сары епрачықлар түшкен сон, сон әбле өлі өлі ғызым, ве үчмайын башылай. Біздің видео бақтыңызды қойныңызда келмейкі! Лейла Битанның мектебі Крым Джуниор. Ана тіліне балачықларының севгі ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар әвінде интернеттен әп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек мей. Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері ол үзім тіліміздің байлығы.